Яку ж сукенку на свято вибрати? Який колір мені більш пасує? Може, червоний? Чи блакитний? Навіть не ведаю, на яким спинитися. Складана задача. Добрий вечір, сябри. Привітання, Яночка. Ой, колиханка почалася. Добрий вечір усім. Яночка, у мене до тебе серйозне питання. Босик, таки у мене серйозне питання. Але я перше сказав. А я дівчинка, і мені треба заступати. Ой, ну добре, задавай своє питання. Босик, ось откажи, у сукенці якого кольору мені зустрічати Новий год? Яна, і гэта ти лічиш серйозним питанням? Я дома? Мені ж треба бути вельми пригожий, бо як Новий год зустрінеш, так він і пройде. Примета така. О, ось як? А я і не ведав. Зараз будеш ведати. А тепер не спішайся, подумай і откажи. Сукенка якого кольору мені більш за все пасує? Яночка, ти у любим кольорі чудовно виглядаєш. Це так. А у яким ліпш за все? О, щиро кажучи, не ведаю. Ну, Бослик, ніякого з тебе толку. Пойду я ще у кого-небудь спитаюся. О, чекай, Яночка, а як же моє питання? Ой, забилася. Добре, давай своє питання, тільки хутенько. Значить так, со мною на занятки ходить одна дівчинка. Бослик, можна коротей? Ой, я постараюся. Дик ось, гэта дівчинка займається з нами всього кілька тижнів. І вона увесь час понура, ніколи не усміхається. Здається навіть, що вона увесь час розлована і ніколи ні з ким не розмовляє. Ой, Бослик, перестань ходити кругом да навокал. Ближей до справи. Дик ось, дівчинку усі обиходять, а опошній час стали дражнить, обзивають її злюкою. Гэта неприємно. А я не розумію, що ти хочеш спитати, Бослик? Порай мені, як зробити, щоб дівчинку перестали дражнить. Мені її так шкода. Ну ти даєш, Бослик. Сам же кажеш, дівчинка злюка. Чого їй шкодувати? Розумієш, мені здається, дівчинці потрібна допомога. Не просто так вона виглядає розлованою, але чим їй допомогти, я не ведаю. Бослик, тому того, хто ні з ким не хоче сібравати, ліпш не чапать. Я відказала на твоє питання. Дякую, Яночка, але такий відказ мені не вельми подобається. Ну, справа твоя. Ось, я пішла раїться про колір нової сукенки. Ой. Кропка, протяжник, абзац. Привітання, сябри мої. Ой, добрий вечір, коска. Привітання. Ой, як ти своєчасова, косочка? Порайкали ласка, сукенку якого кольору мені вибрати на свято? Якого кольору? Може, як зорне небо? Ті білютку, як сніг? Ті різнокольорову, як новогодні гірлянди? Ой, стільки варіантів. Я навіть не ведаю, на яким спинитися. Ой, ти покуль подумай, Яночка, а я задам косці своє питання. Відомо, задавай, Буслик. Ой, у нас на занятках недавно з'явилася дівчинка, і вона увесь час понура, здається, навіть розлована. Так ось, її всі обиходять, і опошній час стали дражнить злюкою. І тобі гэта не подобається? Ні, мені гэту дівчинку так шкода, тільки я не ведаю, як до її підійти. Раптом яна яшчэ больш разлуецца. Коска, а коли вибрати сукенку і білютку із зорним небом? Можна паспрабаваць. Толькі спачатку я адкажу на пытанне Бусліка, бо мы ўжо з ім пачалі размаўляць. Ай, Коска, на гэтае пытанне адказаць вельмі проста. Таго, хто злуецца, не трэба чапаць. А вось тут я не пагаджуся. Давайте я вам раскажу казку. Пра дзяўчынку-злюку? Ды не, пра хмарку. А хмарка тут пры чым? А вось вы самі паслухайце і ўсё зразумееце.
кропка протяжнік, цуды адбываюцца, казка пачынаецца. Ой, што гэта? Гэта не што, а хто? Гэта хмарка-злюка. Яна такая страшенная и злостная. Ой, мамачкі! Яна, лепш не дражні хмару, яна яшчэ больш разлуецца. Коска, а нельга гэтую хмару з пакойчыка прыбраць? Ой, маўчу. Дык вось, увесь час хмарка-злюка закідвала ўсіх маланкамі, і ўсе яе баяліся. І ніхто не шкадаваў хмарку. А ты слухай далей. Аднойчы хмарку убачыла Сонейка. Ой, якое цудоўнае сонейка! Адразу бачна, што яно вельмі добрае. Дык вось, добрая Сонейка дакранулася сваімі праменчыкамі да хмаркі і шчыра усміхнулася. А што хмарка? А хмарка заплакала ад радасці. Бо яе першы раз пашкадавалі і сагрэлі цяплам. Хмарка выплакала ўсю сваю злосць і ператварылася ў цудоўнае белае воблака. Якая цудоўная казка. Казка-падказка. Дзякуй, Коска. Я зразумеў, што трэба рабіць. З дзяўчынкай трэба пагаварыць. Ласкава, усміхнуцца ёй і сагрэць сваім цяплам. Правільна, бо на добрыя адносіны ніхто не адказвае злосцю. Вельмі карысная парада для ўсіх, хто хоча не сварыцца, а сябраваць. А зараз давайце падорым усім, хто сумуе, свае шчырыя усмешкі. І цікавую вячэрнюю казку. А зараз усім час рыхтавацца да адпачынку. Так што бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Да сустрэчы, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.